Ja tylko bym chciał bardzo króciutko pani profesor podziękować i cieszę się, że dzisiaj się tutaj znów spotykamy na promocji czwartej już książki z serii Pięknieństwo na Pomorzu. Kultura duchowa i materialna. Współpracujemy tutaj Uniwersytet Pomorski w Słupsku, wydawnictwo naukowe tegoż uniwersytetu i nasze muzeum. Mam przyjemność być koordynatorem z ramienia muzeum tego wydarzenia. Oddaję głos. Dziękuję serdecznie. Skoro jesteśmy, drodzy Państwo, przy momencie składania podziękowań, to moje podziękowania płyną w stronę właśnie Muzeum Piśmiennictwa i Muzyki Kaszubsko-Pomorskiej, pani dyrektor Aleksandry Sielickiej. Bardzo również chciałam podziękować za współpracę na polu komunikacyjnym, jeśli chodzi o wydanie książki, bo to jest bardzo ważne, panu Piotrowi Szmantowi. Ja, panie Piotrze, pięknie dziękuję. Jak widać, nam się ta współpraca naprawdę owocnie układa. Jeśli mogę prosić, drodzy Państwo, w tym wielkim temacie chrześcijaństwo na Pomorzu, kultura duchowa i materialna, udało nam się wydać wspólnymi siłami kilka już tomów, może kolejno, Barbara II, Święta Barbara tutaj i ostatnią, którą trzymam, to jest Święta Rozalia i Święty Rok, patroni zdrowia i święci od zarazy. Także może parę słów takiego wstępu, bo ja naprawdę jestem niezwykle gdzieś i uszczęśliwiona, i dumna, że do tej serii, jakby do sympozjów, ich organizacji doszło, ale również do wydań pokonferencyjnych. To są 4 tomy. Za w zasadzie kilka tygodni, 8 grudnia, odbędzie się 8 sympozjum, więc 7, przepraszam, jest co robić. Pierwsze w 2017 odbyło się sympozjum z tego cyklu zatytułowane Święty Otton, apostoł Pomorza. Wydawało mi się wówczas, że to właśnie od świętego Ottona, apostoła Pomorza, nazwanego apostołem Pomorza, określonego także człowiekiem ognia i wiatru, powinniśmy rozpocząć, bowiem jego misja chrystianizacyjna, dwukrotna zresztą, zakończyła się oczywiście powodzeniem, sukcesem. Przy ogromnym wsparciu ówczesnego króla Polski Bolesława Krzywoustego. Mówi się często, jeśli wcześniej misja świętego Wojciecha skończyła się śmiercią, został właściwie strzałami, tak, włóczniami zadźgany, męczeńską śmiercią zginął. Ta misja chrystianizacyjna nie przyniosła, nie doprowadziła do ochrzczenia Pomorza. Tak święty Otton powiada się, że wybrał metodę pokojową. I tutaj udało się wydać pierwszy tom. Pamiętam, że ja miałam ogromne trudności, aby znaleźć także sponsorów tych publikacji. I pierwszy taki piękny gest wyszedł właśnie od ówczesnego dyrektora Tomasza Fopkę, Muzeum Piśmiennictwa i Muzyki Kaszubsko-Pomorskiej, więc jak była pierwsza cegiełka, to wiedziałam, że kolejne się znajdą. Te sympozja patronatem objął, w tej chwili jest biskupem seniorem, ale był to ówczesny nasz biskup naszej diecezji koszalińsko-kołobrzeskiej, ksiądz biskup Edward Dajczak. Właściwie objął patronatem 4 sympozja, włącznie do Świętej Rozalii i Świętego Rocha. Dodam tylko, że właśnie kuria również ma swój materialny wkład w wydawanie tych cyklów publikacyjnych, również Muzeum Pomorza Środkowego w Słupsku. Może nie przy Świętym Mikołaju, czy też przy Świętej Rozalii, ale te wcześniejsze tak. Wiem, że kolejna edycja
nad którą teraz pracuję, to jest Święty Wojciech i północ Europy. I w ubiegłym roku obchodziliśmy 900-lecie, taki bardzo piękny, wielki jubileusz chrystianizacji Pomorza i odbyło się sympozjum Światło nad Bałtykiem, właśnie poświęcone temu jubileuszowi. I tam będą też referaty związane z postacią świętego Wojciecha i świętego Ottona i w ogóle czczenia tego jubileuszu na Pomorzu. Jeszcze dodam, że 8 grudnia, ponieważ 2 kwietnia 2026 roku będziemy obchodzić rocznicę 20. śmierci Karola Wojtyły świętego Jana Pawła II, więc jemu zostanie też poświęcone to właśnie 7. sympozjum. 8 grudnia Miejska Biblioteka Publiczna imienia Marii Dąbrowskiej w Słupsku. Myślę, że też ukaże się tom pokonferencyjny. Natomiast dzisiejsze nasze spotkanie, które zostało poświęcone tejże publikacji, czwarty tom, Święta Rozalia i Święty Roch, patroni zdrowia i święci od zarazy. Te kolejne, zanim jeszcze właśnie ten 4. tom, to drugą była Święta Barbara, patronka rybaków i ludzi morza. Oczywiście Barbara jako patronka bardzo czczona, jej kult na Pomorzu, zwłaszcza na Kaszubach, jest szeroko, bardzo mocno pielęgnowany. Rybacy zanoszący modły ku czci świętej Barbary, ażeby pomogła w połowie, ażeby ochroniła przed nagłą śmiercią, ale także ta święta Barbara, która nazywana jest w pieśniach pustonocnych perłą Jezusową, czy też w tych pieśniach mamy kolejną pieśń za starosty Marcyjana. To jest ta święta, która do niej zwracają się ludzie, prosząc o dobrą śmierć i wstawiennictwo w przejściu jakby tutaj do światła Jezusowego. Także widzimy chociażby po tych śpiewnikach, po budowlach sakralnych, Wdzydze Kiszewskie, mamy perłę architektury kaszubskiej, XVII-wieczny kościółek pod wezwaniem świętej Barbary, przeniesiony ze Sfornych Gaci właśnie do Wdzydz Kiszewskich, cały w drewnie, także zdobiony malowidłami, malunkami, ręcznie zresztą wykonanymi. I w tych Sfornych Gaciach z przełomu XIX-XX wieku, w tej jednej miejscowości na południowych Kaszubach, także jest murowana świątynia pod wezwaniem świętej Barbary. Choćby już to pokazuje, jak bardzo jej kult był na Pomorzu rozpowszechniony, nie mówiąc już chociażby o słynnych relikwiach świętej Barbary, głowie świętej Barbary. Mamy taką powieść historyczną Stanisława Kujota, Głowa świętej Barbary. To właśnie jest ta powieść poświęcona tej relikwii. Kolejna rzecz, porzekadła oczywiście kaszubskie, ogólnopolskie także, które pojawiają się, porzekadła chociażby u księdza Bernarda Sychty w jego słowniku kaszubskim. Nie chcę tutaj, bo dzisiejszy wykład nie jest świętej Barbarze poświęcony, niemniej jednak pokazuje też pewną konsekwencję, do której doszliśmy, jeśli chodzi o 4. tom. Potem był święty Mikołaj z Miry, patron uczonych, rybaków, ludzi morza. Okazuje się, że w średniowieczu cieszył się bardzo wielkim kultem święty Mikołaj, ponieważ na Pomorzu, na przykład w takich miejscowościach jak Greifswald, Stralsund, znajdują się piękne gotyckie świątynie pod wezwaniem świętego Mikołaja i to oczywiście jest dawny szlak kościołów świętego Mikołaja. W Słupsku również taki kościół pod wezwaniem świętego Mikołaja mieliśmy. Obok mieścił się klasztor Norbertanek. Oczywiście to był katolicki kościół przed reformacją. Później katolicy stracili. W tej chwili mieści się właśnie w tym kościele gotyckim. Klasztor niestety nie zachował się. Biblioteka Miejska imienia Marii Dąbrowskiej. Tam właśnie się 7. sympozjum Chrześcijaństwo na Pomorzu, kultura duchowa i materialna odbędzie. Drodzy Państwo,
jeśli można podać dalej. I przechodzimy do ostatniego tomu, to ostatniego w sensie materialnego kształtu, bo myślę, że seria nam się będzie rozwijać, jest po prostu bardzo, bardzo cenna. To jest Święta Rozalia i Święty Rok, patroni zdrowia i święci od zarazy. I tutaj, drodzy Państwo, chciałabym powiedzieć, że ta publikacja, można zapytać się, dlaczego właśnie ci święci, czy Święta Rozalia i Święty Rok są takimi świętymi, których bardzo czcimy na Kaszubach, którzy są świętymi bardzo popularnymi, chociażby jak święci Piotr i Paweł, czy święty Franciszek, Antoni, święta Elżbieta, święta Anna, święta Najświętsza Maryja. No okazuje się, że nie, ale ta publikacja jest pokłosiem sympozjum, które w jakiś sposób, w cudzysłowie oczywiście, upamiętnia, ale właśnie jest nawiązaniem do pandemii, jaką przeżywaliśmy w latach 2019-2022. COVID-19, zaraza. Ja wtedy próbowałam poszukać wśród świętych na Pomorzu takich, którzy odpowiadaliby właśnie, którzy ochranialiby ludzkość od zarazy, ku którym mogliby ludzie swoje modły kierować. Okazuje się, że zaczęłam szukać i oczywiście natknęłam się na dwóch świętych. Mamy trzech głównych świętych, to jest Święta Rozalia, Święty Rok i Święty Sebastian. Tyle tylko, że Święty Sebastian, również patron od zarazy, nie jest świętym, który jest jakby kultywowany, pamięć o nim kultywowana na Pomorzu i Kaszubach. Przede wszystkim ślady materialne, ślady w zapisach hagiograficznych, ale ślady w postaci świątyń, kapliczek, to na Pomorzu, Kaszubach są poświęcone, czy w zapisach też literackich, a bardziej nawet w malunkach na szkle, szczególnie Święta Rozalia. To w zasadzie dwójka tych świętych. I tutaj tę pracę, w ogóle cały ten cykl otwiera wstęp do zadania badawczego. Jeśli chodzi o tę ostatnią, czwartą monografię, to w niej mamy 9 artykułów i obszerny wstęp mojego autorstwa. Publikację tę recenzował ksiądz profesor Jan Perszon. Jeśli Państwo pozwolicie, to chciałabym też fragment tej oceny księdza profesora, cenionego autorytetu, szczególnie na Kaszubach, szczególnie tutaj w Luzinie i okolicach, zacytować. Dodam tylko, że pierwszą część, pierwszy tom został recenzowany przez księdza profesora Jana Walkusza. Święta Barbara jest recenzowana bodajże albo przez księdza Jana Perszona, Święty Mikołaj z Miry również przez księdza Jana Perszona i ostatni tom również tegoż recenzenta. Monografia wieloautorska Święta Rozalia i Święty Rok, patroni zdrowia, święci od zarazy, jest już czwartym tomem cyklu Chrześcijaństwo na Pomorzu, kultura duchowa i materialna. Pandemia COVID-19 sprawiła, że tematyka książki jest bardzo aktualna. Rodzina ludzka z całą jej technologią i poczuciem panowania nad naturą przez długi czas była bezradna i wystraszona. Niejako przy okazji runął mit o cywilizacji radzącej sobie z wszystkimi zagrożeniami i zdolnej do zapewnienia sobie zbawienia, oczywiście w kategoriach doczesnych. Stąd pomysł powrotu do źródeł, czyli analiza lęków i zagrożeń powodowanych przez wieki, przez morowe powietrze
jest znakomity. Temat monografii o świętych patronach, których zasadniczą funkcją była ochrona przed chorobami zakaźnymi, zarazą, czyli śmiercią wskutek epidemii, odnosi się do realiów pomorskich. Dlatego autorzy sięgnęli do tradycji duchowej Europy, w której patronami chroniącymi przed różnego rodzaju epidemiami od wieków są święta Rosalia z Palermo oraz święty Roch z Montpellier. Monografię otwiera obszerne, kompetentne wprowadzenie. Całość tworzą artykuły, których tematyka związana jest z kultem i historią świętego Rocha i świętej Rosalii, ukazanych w szerokiej perspektywie historycznej i kulturowej z bardzo wartościowymi odniesieniami do Kaszub i Pomorza. Mamy więc ujęcia historyczno-hagiograficzne, literaturoznawcze, społeczne, artystyczno-ikonograficzne i kulturoznawcze. Monografia Święta Rosalia i Święty Roch ma charakter interdyscyplinarny. Zaprezentowana tu wielość spektrum perspektyw pozwala w postaci Rocha i Rosalii widzieć nie tylko świętych Kościoła, bohaterów i ewangelicznych herosów, ale bliskich także ludziom naszych czasów, zwyczajnych pielgrzymów, którzy przeszli przez życie jako świadkowie niezbywalnej godności człowieka. I tak jak tutaj pisze ksiądz profesor, rzeczywiście wszystkie te tomy, w tym również ten ostatni, mają charakter interdyscyplinarny. Może dlatego też taki wybór różnych ujęć zaciekawia czytelnika. Dodam tylko, że na przykład nakład świętej Barbary już się rozszedł, świętego Ottona też. Te, które przywiozłam, to w zasadzie z domu, z biblioteki prywatnej. A zatem pokazuje, że ludzie są ciekawi. Chcą jakby przejść, dowiedzieć się o śladach tych dawnych chrześcijańskich, które są obecne i aktywne, żywe współcześnie. Pierwszy z rozdziałów, pierwszy artykuł, tutaj powiem tylko, że inicjatorem czy współorganizatorem takim głównym jest Szkoła Doktorska Uniwersytetu Pomorskiego. Mamy tutaj dyrektora, jest wśród nas obecny profesor Daniel Kalinowski, któremu dziękuję, że przyjął, dał zielone światło dla tej inicjatywy. Pierwszy artykuł, taki mający charakter wprowadzenia w tematykę, to jest tekst profesor, historyczki z Uniwersytetu Pomorskiego, Agnieszki Teterycz-Puzio. Iżby Bóg ten mur odgonił, epidemia czarnej śmierci z połowy XIV wieku w przekazie dwóch pomorskich kronikarzy. I muszę tutaj Państwu powiedzieć, charakteryzując tę wypowiedź, autorka w takiej obszernej, badawczej perspektywie i kontekstowej przedstawiła te karty w dziejach Europy średniowiecznej, które znaczone były tragicznymi wydarzeniami. I oczywiście tutaj zajęła się epidemiami, które nękały europejski kontynent i wskazuje, być może my dzisiaj nie zdajemy sobie z tego sprawy, że te epidemie w zasadzie nękały ludzkość co 10 lat. To znaczy, że dość często, bardzo nawet często pojawiały się. I jeśli chodzi o epidemię czarnej śmierci w średniowieczu, która dotknęła wówczas Pomorze, autorka zajęła się dwoma zapisami, materiałami dokumentującymi opis przebiegu tej epidemii. Odniosła się do pierwszego źródła, jakim jest Kronika Oliwska. I to jest źródło, materiał spisany wówczas, kiedy trwała czarna śmierć, ale także sięgnęła do dzieła Tomasza Kancowa Pomerania. I to drugie źródło, jak podaje profesor Agnieszka Teterycz-Puzio, powstało znacznie później, około 200 lat od wygaśnięcia epidemii.
Natomiast kronika oliwska powstała w połowie XIV wieku i była, cytuję, spisana przez opata klasztoru cysterskiego Stanisława, który zawarł w niej nastroje społeczne odnoszące się do przyczyn epidemii. Tu może taka ciekawostka, iż w kronice oliwskiej za epidemię, która wybuchła na Pomorzu, byli obwinieni Żydzi. Stąd miały miejsce masowe pogromy żydowskie. Z kolei jeśli chodzi o kronikę, o Pomeranię Tomasza Kancowa, to autorka wydobywa te opisy, które jakby bezpośrednio pokazują skutki epidemii, a więc wielki głód, a także kryzys żywnościowy. Tu jeszcze może taka ciekawostka, o której pisze Tomasz Kancow, który wprowadza, czy też przywołuje informacje na temat ruchu biczowników na Pomorzu, którzy byli nazywani braćmi pokutnych pieśni. Kolejny artykuł pióra profesor Elżbiety Kal. Profesor Elżbieta Kal jest historykiem sztuki. Pracuje również w Instytucie Historii Uniwersytetu Pomorskiego i w zasadzie jej wypowiedzi profesor Kal zawarte są we wszystkich 4 tomach. To jest oczywiście bardzo erudycyjne studium poświęcone w ogóle sztuce ikonograficznej w Europie, w tym również w Polsce i na Pomorzu, ukazujące bardzo szerokie spektrum najczęściej sztuki ikonograficznej, w malarstwie, w rzeźbie, ujęć właśnie świętych. Okazuje się, że w Europie dość sporo, oczywiście szczególnie te kraje, w których urodził się święty Roch i święta Rosalia z Palermo, a więc we Włoszech, na Sycylii, we Francji, na południu Francji, jeśli chodzi szczególnie o świętego Rocha. I ten tekst został zatytułowany Zaraza i ofiara, Święty Roch w sztuce, szkic o ikonografii. I w zasadzie w tej książce też są ryciny różnych przedstawień świętego Rocha. Często jest tak, oczywiście jest to nawiązanie do biografii, do żywotu o świętym Rochu. Kiedy panowała zaraza, on poszedł do trędowatych i opiekował się nimi. Zaraził się trądem i sam był człowiekiem chorym. Przy świętym Rochu nie wolno nam zapomnieć o rożku. Być może mówi się czasami, że to święty Roszek, pies, jego wierny przyjaciel, który również został wzięty do nieba po śmierci swojego pana. I kiedy święty Roch miał nogi całe pokaleczone we wrzodach i ranach, to pies przybiegał do niego i oblizywał, próbował ratować swojego pana i przyjaciela. I bardzo często w ujęciach ikonograficznych święty Roch przedstawiany jest właśnie, nawet i tutaj, wyjątkowo udało mi się znaleźć fotografię, rycinę, na której święty Roch i święta Rosalia przedstawiani są razem. Ale święty Roch oczywiście w takim stroju wędrowca, kapelusz, kij, pielgrzymi i przy nodze oczywiście będzie jego wierny towarzysz Roszek, pies Roszek. I okazuje się, że szczególnie we Francji ten święty cieszy się wielkim kultem. Tutaj oczywiście przywołuje profesor Elżbieta Kal obrazy Tintoretta z kościoła San Rocco w Wenecji, cykl Giacoba Tintoretta także z kościoła San Rocco w Wenecji, freski Abla de Pujol z kaplicy kościoła Saint-Sulpice, także pracę Auguste Barthelemiego Gleyza z sanktuarium świętego Rocha w Montpellier. Przywołuje również, zaliczając do drugiej grupy, obrazy Tipola. I mamy kolejny artykuł. Ja tutaj chciałabym w tym momencie
przywitać tak szczególnie, podziękować również autorom. Mamy 2 autorów wśród nas, którzy napisali artykuły do tego właśnie tomu. Mamy artykuł profesora Daniela Kalinowskiego, który swą wypowiedź badawczą poświęcił takiemu tematowi jak święty człowiek i zwierzęta, o relacji świętego Rocha z naturą, i pan magister Andrzej Busler, doktorant Szkoły Doktorskiej Uniwersytetu Pomorskiego w Słupsku, który zajął się tutaj przestrzenią znacznie bliższą, ale również oczywiście poświęcił swoją wypowiedź świętemu Rochowi, a właściwie oksyckiej historii świętego Rocha. I w tym momencie bardzo chciałabym oddać głos autorom swoich wypowiedzi badawczych, aby mogli choć w krótkim rysie oddać to, czemu poświęcili artykuły. Trudno mi powiedzieć, który z panów, chociaż w kolejności w spisie treści jest pierwszy profesor Daniel Kalinowski. Proszę Państwa, święty Roch istotnie jest bardzo ciekawym, ważnym świętym, jeżeli popatrzeć na historię chrześcijaństwa w całości, bo jeżeli skupić się na z kolei współczesnym odczuciu, czy też czymś, co można tak trochę w cudzysłowie nazwać popularnością świętego, to rzeczywiście dzisiaj niewiele osób pamięta, że istniał czy istnieje taki święty jak Roch. Natomiast na pewno w średniowieczu był to jeden z ważniejszych świętych. W takim bardzo ekskluzywnym gronie 14 świętych wspomożycieli, czyli najważniejszych świętych, bo był odpowiedzialny za nagłą śmierć. Każdy z ludzi chrześcijaństwa obawia się śmierci. Oczywiście wiemy, jako chrześcijanie, ta perspektywa jest zbawienia, ale każdy z chrześcijan chciałby, aby ta śmierć była dobra, tak zwana dobra śmierć, czyli we własnym łożu, z pogodzeniem się, z pożegnaniem z bliskimi, namaszczone olejami, po przyjęciu sakramentu. Więc tak każdy chrześcijanin chciałby umierać. Natomiast średniowiecze oczywiście pokazywało, że zagrożeń jest tak wiele i ta śmierć jest tak nagła, że może święci mogą wspomóc zwykłego człowieka, zwykłego zjadacza chleba, aby ta śmierć była dobra. No i kierowano ku świętemu Rochowi właśnie takie suplikacje, takie prośby, takie błagania, aby wspierał. A tak sobie go umieszczono w tym XIV już wieku, z tego względu, że tak jak Adela powiedziała, jednym z największych dopustów Europy średniowiecznej były zarazy. To dzisiaj tak troszeczkę naukowcy się zastanawiają, skąd się brała taka cykliczność tych zaraz, bo to nie było wydarzenie raz na 100 lat, tylko tak co dekadę, niekiedy rzadziej. No, są różne teorie na ten temat, ale to były zarazy, które dziesiątkowały społeczność całej Europy. Na przykład mówi się, że w jednej z takich najsilniejszych zaraz w XIV wieku połowa ludności Europy umarła. Połowa. Więc to jest ogrom. I no, ten, który tutaj jest przywoływany przez nas, święty Roch, uczestniczył w czymś, co można nazwać takim jakby duchowym procesem zwyciężania, czy też radzenia sobie z zarazą. On, tutaj także Adela wspomniała, urodził się w połowie XIII wieku na południu Francji, w Montpellier. Południe Francji ma bardzo dobre relacje przez Morze Śródziemne z całym też i światem ówczesnym. I jako syn bogatych rodziców miał bardzo dobre wykształcenie, bardzo dobrą pozycję. Rodzice wedle legendy
wedle legendy długo oczekiwali na potomka, wreszcie się pojawił, ale jako 20-latek poczuł moc Bożą, poczuł wezwanie i sprzedał swój majątek, rozdał wszystkie swoje kosztowności i postanowił wędrować do świętego miasta, do Rzymu. Tak przy okazji, tylko rozdając majątek wśród ubogich, część, właściwie wszystkie, jeżeli chodzi o swoje ziemię, oddał wujowi. Do tego wuja jeszcze wrócimy. No i kiedy wędrował do Rzymu, zanim tam trafił, już odwiedzał miejscowości, które właśnie były poddane zarazie. Ale zawsze pomagał, czy to właśnie materialnie, czy nawet i fizycznie, czyli opiekował się tymi chorymi. Trafił do Rzymu, tam 2-3 lata mieszkał, ale był zdegustowany stylem życia w świętym mieście. Dla niego to nie było święte miasto, już było, pamiętajmy, XIII wiek, więc to jest bardzo burzliwy też okres życia Kościoła zachodniego, więc wiele z życia obyczajowego wiecznego miasta mu się nie podobało i usunął się z tego miasta i na północ Włoch wędrował. I tak jak znowu podaje jego żywot, w Piacenza, czyli takim mieście już tak coraz bliżej Alp jesteśmy, tam właśnie pomagając ubogim sam się zaraził i tam nie chcąc swoją chorobą, nie chcąc ją przenosić dalej, nie chcąc, aby ludzie się od niego zarażali, usunął się na bok, gdzieś tam na jakieś miejsce niezamieszkane przez innych ludzi, aby albo wydobrzeć, albo po prostu umrzeć. I wedle legendy tam się właśnie pierwszy raz pojawił ów pies, który wedle jednej legendy to był pies, ale wedle drugiej to był anioł, który z niebios Rochowi dawał chleb. No albo właśnie ten pies przynosił ze stołu pańskiego, znaczy ze stołu swojego właściciela chleb i dawał świętemu, i w pewnym momencie ów właściciel psa zauważył, że ginie jedzenie ze stołu i śledził tego psa i pies doprowadził go do świętego, więc wtedy ten człowiek sprowadził lekarza i uleczył naszego świętego. I ów chciał wrócić do Montpellier, chciał wrócić do swojego domu zamieszkania, ale ponieważ już właśnie wcześniej ślubował ascezę, ślubował, że nie będzie nosić drogich szat, to był właściwie w takich łachmanach, tak? I został wzięty przez strażników własnego, można powiedzieć, księstwa, które oddał wujowi, został wzięty za włóczęgę i został pochwycony, skręcony do więzienia. Ze swojej skromności, jak mówi legenda, nie przyznał się do tego, że jest właściwie tym, który ofiarował tę ziemię swojemu wujowi. No ale nie przyznał się do tego i po 5 latach zwyciężenia zaczął właściwie już umierać i na łożu śmierci kapłan wezwany, aby udzielić właśnie namaszczenia i sakramentów, zobaczył blask wokół świętego i wtedy dopytał się, kim ty właściwie jesteś, i wtedy się okazało, że to jest Roch, święty Roch, no ale już było jakby za późno, żeby go uratować, i zmarł. Potem były wręcz walki o jego doczesne szczątki, bo miasta północne Włoch zabiegały o to, aby te szczątki do nich trafiły. Także Francja o to zabiegała i dzisiaj właściwie i w Montpellier mówi się, że są częściowo jego szczątki, i w 2 miastach północnych Włoch. Tam są i sanktuaria, i właśnie miejsca, gdzie symboliczne groby świętego są. Ale to jest jakby po to, jakby robię ten wstęp, aby pokazać, że zasłynął jako człowiek, jeszcze nie jako święty, tylko jako człowiek, zasłynął tym, że nie obawiał się zarazy, tak? I był kimś, kto środki finansowe swoje, jakie jeszcze tam miał,
albo swoją aktywność taką fizyczną przeznaczą, aby być z zakażonymi, tak, z chorymi. I to, kiedy od XIII wieku coraz większe żniwo te zarazy w Europie przynosiły, to nagle właśnie się okazało, że to jest bardzo ważna postać. Można się do niej zwrócić z prośbą o ratunek. I od tego momentu jest wielka jego popularność w całej Europie. I jak gotyckie katedry odwiedzamy, właściwie nie ma katedry w Kościele Zachodnim, rzymskokatolickim, właściwie nie ma katedry bez przedstawienia świętego Rocha. To właśnie dzisiaj niekiedy młodzi ludzie się dziwią i podśmiechują, kiedy widzą świętego, który ma odsłoniętą nogę z raną. To jest właśnie ta rana, tak jak dżuma albo inna zaraza, przede wszystkim to była jakaś egzema, tak jakieś zmiany na ciele, więc tak on jest właśnie przedstawiony na malowidłach czy na rzeźbach. No i właśnie obok ten albo anioł, albo pies, jako ten, który tutaj go wspiera. I to jest, można powiedzieć, ta jego popularność w średniowieczu jest związana, bo, tak jak mówię, z zarazą. Ale potem jest drugi moment, kiedy wraca, można powiedzieć, w kulturę masową, może masową to nie, bo kulturę masową to nam się kojarzy z XX wiekiem, no ale wraca jakiś taki szerszy może krąg ludzi, którzy go czczą, o nim pamiętają. To jest końcówka XVI wieku, a zwłaszcza XVII wiek, czyli bardzo mocny rozwój kontrreformacji. I na tym gruncie znowu się Roch pojawia, ale troszeczkę w innym ujęciu. Znaczy, oczywiście dalej się pamięta, że to jest święty od zarazy dla ludzi, ale także zarazy w ogóle. A w tym momencie pamiętajmy, że kontrreformacja chce na nowo chrystianizować przeciętnego człowieka, który może nawet i nie umie czytać, czy zna tylko podstawowe prawdy wiary. Więc święty Roch znowu się pojawia w takich kontekstach, w różnych zakładanych wspólnotach mnisich. Rochici, na przykład pojawia się zakon, gdzie oni, ich główne, może taki duchowy opiekun to jest właśnie święty Roch. I Rochici działają w Europie Środkowej, także w Europie Wschodniej, na terenach Rzeczpospolitej. I bardzo jest ciekawa taka postawa świętego Rocha, która jest porównywana do świętego Franciszka. Kojarzymy świętego Franciszka jako też osobę właśnie bardzo duchowo rozwiniętą, oczywiście bardzo rozmodloną, ale też bardzo otwartą na znaki przyrody. I teraz Roch podobnie, tak gdzieś od tego XVII wieku jest traktowany i w jakimś sensie jego wyobrażenie wchodzi w kulturę ludową. Najstarsze teksty folklorystyczne z kultury polskiej, takie już metodycznie realizowane, czyli u Kolberga, u Oskara Kolberga, pokazują, że na ziemiach polskich, bo przecież pamiętajmy, nie ma wtedy Polski jako państwa, ale że na ziemiach polskich jest czczony święty Roch jako opiekun od zarazy, do którego zwracają się ludzie wsi, aby na przykład nie było pomoru świń, aby nie było pomoru krów, aby w ogóle gospodarstwo domowe, tak, nie miało żadnego złego powietrza, tak, jakiegoś zatrutego. I nawet pozwólcie, że przytoczę, bo to jest takie właśnie o tyle ciekawe, że wzięte od samego Kolberga, a Kolberg spisał od ludu, że co takiego jakby robiono, aby przywołać moc świętego Rocha, a przy okazji jakby widzimy, że Roch, który wchodzi w kulturę ludową, jest troszeczkę jakby traktowany jakby jego właściwości, jego moce duchowe, jak jakiś zabieg magiczny. Bo oto po wielu wsiach w dniu tym proboszczowie błogosławią inwentarskie gromady przy wypędzaniu bydła na paszę.
palono na polu ciernie i po roznieceniu ognia bydło przezeń przepędzano. Rozpalają ogień na drodze pod wsią i przepędzają przezeń bydło po 3-kroć dla uchronienia go od zarazy. Ogień ten wydobyty jest z starcia drąga osicowego o bal lub belkę osicową. Gdy się bowiem osika rozgrzeje, przytykają do niej pakuły, które się rozpalają, potem niecą nimi drąg, węgle z niego powstałe niosą na drogę i słomę od niego zapaloną rozrzucają po drodze. Po przepędzeniu bydła biorą też i po węgiełku do chałup, które tam aż do wygaśnięcia zachowują, co także ich ma chronić od chorób. Czyli to jest taki obrzęd tutaj stosowany na pewno w XIX wieku, a jest on bardzo stary. No, Kolberg nie jest w stanie powiedzieć, od kiedy jest stosowany, ale to właśnie pokazuje, że wyobraźnia ludowa, taka magiczna, połączyła sobie gdzieś z życia kościelnego, z życia świętych, z żywotów świętych, postać Rocha i ją tak zaadoptowała do swoich potrzeb. I to jest, można powiedzieć, drugi taki moment bardzo silnej obecności świętego Rocha. I to, co na koniec pisze, to jest jeszcze ciekawe, aby wskazać trzeci, ostatni taki element chronologiczny, współczesność, to znaczy taką troszeczkę może współczesność tak sprzed kilkudziesięciu lat, bo ostatni z tych części tutaj tego artykułu dotyczy legend chrześcijańskich, które pojawiły się wraz z modernizmem chrześcijańskim, czyli pod koniec właściwie wieku XIX i na początku XX. Legendy tutaj przez Queersego, Jeana Queersego, takiego francuskiego właśnie modernistę chrześcijańskiego, który to jest na tej fali też znowu zainteresowania franciszkanizmem. I tak jak tłumaczą na przykład, polscy poeci tłumaczyli Kwiatki Świętego Franciszka, ten taki tekst, który Leopold Staff. Tak, wiele osób sobie to kojarzy, no to te powiewy modernizmu katolickiego szły z Francji i właśnie tutaj ten autor jako wydawca, zbieracz legend chrześcijańskich, jeszcze raz przypominam, Jeana Queersego, on raz jeszcze przywołał Rocha, ale w otoczeniu psa. I tak jakby zainteresowanie już jest nie tylko skupione na postaci człowieka, który ma jakieś właśnie duchowe moce, tylko dodatkowo uwagę czytelnika kieruje się ku naturze i ku figurze psa. I oczywiście tak, z jednej strony możemy się jakby uśmiechnąć, mówiąc, że to jest kwestia tylko tutaj fantazji tego modernisty, tego właśnie księdza z początków XX wieku, ale chyba można widzieć to szerzej, bo nawet i dzisiaj myślę, że w takim powszechnym odbiorze, mamy już na cmentarzach dla ludzi, pojawiają się części na cmentarzach publicznych albo w innych miejscach, cmentarze dla zwierząt. Część chrześcijan jest troszeczkę oburzona czy zaniepokojona, natomiast dlatego tutaj przywołuję tę figurę Rożka, aby jakby popatrzeć na to szerzej, że jeżeli wszystko wychodzi spod ręki Boga, to także i zwierzę jest kreacją boską, więc nie byłoby niczym zdrożnym, aby właśnie myśleć o człowieku, bo święty to w końcu najpierw człowiek, dopiero potem jego czyny, jego czy jej stają się ważne duchowo, więc żeby popatrzeć na świętego jako tego, który coś lubi, kogoś kocha, coś ceni, coś wybiera, więc dlaczego by przy świętym nie postawić właśnie psa? Wtedy się okazuje, że wedle tej legendy tutaj zapisanej w modernizmie, święty Roch, kiedy zmarł, stanął przed bramą
niebios i święty Piotr mówi, dobrze, ty możesz wejść, no ale no nie tego psa, no jak do raju z psem, a Ruch mówi, nie no, ja nie wejdę do raju, dopóki nie wpuścisz mnie razem z psem. No i wtedy święty Piotr się na niego obraził, powiedział, no to trudno, to cię nie wpuszczę. No i zamknął, ale Jezus, jako król, już będąc w niebie, w jakimś momencie się pyta, święty Piotrze, czy mi się wydaje, ale żeś tutaj święty Roch zmarł i dlaczego go nie ma wśród nas? A Piotr mówi, no nie wpuściłem go, no bo z psem. Jak? No musisz wpuścić z psem, także i z psem. No święty Piotr mówi, no jak to co za upadek, raj ze zwierzętami. No i teraz znowu przeczytam fragment legendy, bo wedle tej legendy, jak ludzie, którzy zmarli, którzy stali się świętymi, jak usłyszeli, że święty Roch ma pojawić się w raju ze zwierzęciem, to powiedzieli, no to my też chcemy mieć swoich pupili, zwierzęta, które są nam bliskie w raju. I Jezus na to się zgodził. Święty Piotr musiał także się na to zgodzić. I dyskusja bardzo ciekawa jest w tej legendzie. Trochę żartobliwa, ale to też pokazuje na to, że perspektywa rozumienia świętości i sakrum się zmienia w Europie. Tutaj fragment tylko przeczytam. Noe, czyli ze Starego Testamentu. A moja gołębica, która przyniosła mi gałązkę oliwną, a kruk, który mnie karmił na pustyni, rzekł Eliasz. A mój pies, który merdał ogonem, żalił się Tobiasz. A oślica, która prorokowała, kiedy na niej siedział, wtrącił się Balam. A wieloryb, który przez 3 dni gościł mnie w brzuchu, dodał Jonasz. A prosiaczek, który uratował mnie od nudy, rzekł święty Antoni. A łania, rzekł święty Hubert, która niosła krzyż na głowie. A brat wilk i bracia ptaki, zabrał głos święty Franciszek. A muł, który przyklęknął przed hostią, powiedział drugi ze świętych Antoni. I teraz Jezus opuścił wówczas swoje spojrzenie, które wszystko widzi, na tą zgromadzoną rzeszę, co czciła go bez słów i rzekł: nie ma tu jednak wszystkich. Brakuje osiołka i wołu, które ogrzewały mnie swoim oddechem, kiedym był malutki. No i to przesądziło do tej legendy, że już wszystkie zwierzęta musiały być w raju. No i oczywiście to jest tak, to jest legenda. Ona ma cel jakby budować czytelnika tak religijnie, moralnie, ale to jest też legenda, która pokazuje taką swoistą atrakcyjność świętego Rocha dla współczesnego chrześcijaństwa, bo ono właśnie nie musi być tylko heroiczne, nie musi być takie w wielkich gestach, tylko okazuje się, że nie sam święty Franciszek może być patronem natury, ale także święty Roch jako patron zwierząt. Więc tutaj ta historia o świętym Rochu pokazuje wcale jakby sytuację, że wcale kult nie musi się zamykać do świątyni takiej gotyckiej, tak, dawnej, że ten kult świętego Rocha jest dziś także i w kulturze popularnej. Tutaj są ilustracje w tej książce, więc możecie Państwo sobie zobaczyć świętego Rocha na przykład na takich małych obrazkach, na takich aplikacjach, które się przyszywa gdzieś tam do ubioru. Święty Roch w takich formach do sklejania, do malowania, gdzie no po prostu w nowy, współczesny sposób przeżywana jest świętość. To jakby może z mojej strony na razie. Bardzo, bardzo pięknie dziękuję. Jeszcze nie pozwolę Andrzejowi Buslerowi dojść do głosu, ponieważ pójdziemy kolejnością tekstów publikowanych i po krótkim streszczeniu tematki artykułu Anny Świstuń, Andrzeju, wówczas Ciebie będę prosiła o zreferowanie swojej wypowiedzi badawczej.
Jak wspomniałam, do grona publikujących w tych monografiach włączyli się również najmłodsi badacze i to jest takie bardzo budujące. Chociażby magister Anna Świstun, która jest w tej chwili na 1. roku szkoły doktorskiej. Temat badawczy poświęcony jest literaturze, a temat, jaki opublikowała w tymże tomie, to edukacyjny, kulturowy i literacki wymiar legendy o Świętym Rochu. I tutaj autorka zajęła się pokazaniem oddziaływania opowieści hagiograficznych na współczesnego czytelnika. Przede wszystkim wybrała 3 teksty. To jest hymn Sawicki Wawrzyńca Korwina-Ślązaka z początku XVII wieku oraz Dymetr Jambiczny na nokturn tegoż samego poety. I 3. utwór to współczesny wiersz Zygmunta Flisa Święty Roch. I jak pokazuje autorka w analizie interpretacji, wszystkie te utwory będą w sposób szczególny jakby pokazywały wielkość postaci Świętego Rocha, który w zasadzie wcielił w siebie, w swoje życie poprzez poświęcenie, odwagę, Chrystusową miłość i niósł ją ku bliźnim. Następnie autorka tej wypowiedzi zastanawia się, przywołuje definicję świętości, wyraźnie też pokazuje, że świętość jest otwarciem się człowieka na sferę sakrum. To jest jakby najprostsza definicja. Następnie również pokazuje, że postać Świętego Rocha, w zasadzie odnowienie jego kultu w XXI wieku nastąpiło za sprawą dramatycznej sytuacji globalnej, jaka opanowała świat, czyli mowa tutaj o pandemii COVID-19. Również, to jest może taka ciekawostka, tutaj w tytule książki pokazujemy, że Święty Roch jest patronem od zarazy, tak, świętym od zarazy, patronem zdrowia. Ale okazuje się, że wiele fachów, wiele ludzi różnych, naprawdę rozmaitych zawodów obrało go na swojego patrona. I tutaj Anna Świstuń wspomina, jednym ciągiem ja pozwolę sobie też zajrzeć, jest patronem pielgrzymów, więźniów, aptekarzy, weterynarzy, a także zwierząt gospodarskich. I tutaj taka, jeszcze, to, bo nie chcę, może pomyśl, jeśli nie powiem, to jest szczególna taka ciekawostka, tak, to jest szczególna ciekawostka, zwłaszcza dla kobiet. Część kobiet w stanie błogosławionym właśnie swoje prośby kierowała do Świętego Rocha. I taki kult odnotowany został na przykład w Dolnej Nadrenii. Kobiety, które były przy nadziei, odwiedzały miejsca kultu związane ze Świętym Rochem i składały woskowe figurki dziecka. Chyba że jeszcze jest... Ja chcę inne dla mężczyzn. To bardzo proszę. Anna Świstuń o kulcie dla mężczyzn Świętego Rocha nie pisze. Bardzo proszę. Bo jest imię znaczące, Roch, to po polsku. Tak. Natomiast prawdopodobnie pochodzi to imię od Rokko, czyli skała, kamień. Więc dlatego Święty Roch jest patronem kamieniarzy, brukarzy. No proszę. No proszę. A u nas bruku nie brakuje, bruków. Także podkreśla autorka taką informację, że jego kult szczególnie rozpowszechnił się nie na Pomorzu, a w Wielkopolsce. I tutaj także nawiązuje do święta 16 sierpnia, kiedy odbywa się odpust ku czci Świętego Rocha i w miejscowości Mikstad gospodarze przyprowadzają swoje zwierzęta i są one święcone, kropione wodą święconą, aby się dobrze chowały, aby nie tykały zwierząt żadne choróbska, w tym również pandemie. To dzisiaj jest tak, że to nie tylko są zwierzęta
hodowlane, czyli Tak, i- nie są prowadzone tylko konie, czy krowy, czy tam w klatkach świnki nie jadą, tylko również współczesne dzisiaj, czyli i koty, i psy, i papugi. Także można zobaczyć, tutaj jest kilka zdjęć jakby z tych obchodów, z tego odpustu, natomiast w internecie są całe takie filmy dokumentalne, no dokumentalne, nawet nie dokumentalne, tylko po prostu reportaże z miejscowości Mikstadt, gdzie to jest od XVII wieku ten zwyczaj jest praktykowany, także bardzo długo. I tutaj Anna Świstuń pokazuje, że w roku 2015 zwyczaj ten został wpisany na Krajową Listę Niematerialnego Dziedzictwa Kulturowego pod hasłem Uroczystości odpustowe ku czci Świętego Rocha z obrzędem błogosławieństwa zwierząt. Więc proszę, zwróćmy uwagę, jak istotne, jak ważne są te odpustowe uroczystości, czemu one służą i właściwie kto jest ich patronem. Na końcu swojej wypowiedzi badawczej Anna Świstuń przywołuje teorię Arnolda van Genepa i wskazuje na ryty przejścia jako fundamentalne momenty w życiu człowieka. Tutaj w kontekście historii oczywiście Świętego Rocha do nich zalicza chorobę, cierpienie, pielgrzymowanie, śmierć. I w kolejności tego tomu mamy wypowiedź Andrzeja Busslera i ja bardzo proszę o przedstawienie nam swoich tez, wniosków badawczych, czego dotyczą, bo dotyczą oksywskiej, a więc bliskiej nam historii Świętego Rocha. Tak jak pani profesor wspomniała, przypadł mi temat bardzo mocno gdyński, oksywski. W ogóle jak patrzę na tą serię, bo miałem okazję przygotowywać też artykuły do Świętego Mikołaja, do książki, o której dzisiaj mówimy, czyli Święty Roch i Rozaria, a też do książki, która będzie niedługo opublikowana o Świętym Wojciechu. Nie ukrywam, że zawsze starałem się szukać blisko. Jestem kaszublistą, jestem pomorzeznawcą i tematy związane z dużymi miastami, z Gdynią, z Gdańskiem, bo jeżeli chodzi o Świętego Mikołaja, mamy tutaj Chronie, starą parafię Świętego Mikołaja. W przypadku Oksywia mamy tutaj jedną z najstarszych świątyni Pomorza, tak? Kościół Świętego Michała Kanioła. Mówimy często o Gdyni, młode miasto. 100 lat będziemy świętować za rok, a parafia bardzo stara, 8 wieków, a może i więcej. W ogóle wdzięczny temat dla badacza, jak mówimy o Oksywiu, bo dzisiaj trochę peryferyjna dzielnica, ale istnieje takie powiedzenie i w literaturze, i w historii, na początku było Oksywia. Tutaj myślę o tomiku poezji Franciszka Fenikowskiego z 1978 roku i o publikacji historyka Józefa Bożyszkowskiego z 2004 roku, odnoszącym się właśnie do dziejów parafii oksywskiej i oba faktycznie mają tutaj te publikacje podobny tytuł. Na początku było Oksywie. Bo szanowni państwo, nie sposób mówić o historii Gdyni, o dziejach Gdyni, nie tylko tutaj z punktu widzenia historii, bo tu mamy wiele składowych, różnych dziedzin nauki, pomijając Oksywię, bo faktycznie ono było na początku. Jeżeli chodzi o samego Świętego Rocha, miejsce niesłychanie znane, bo w centralnej części Oksywia od przeszło wieku, tak dokładnie nie wiemy, który to jest rok, jak sprawdzałem mapy pruskie, jeszcze z końca XIX wieku, początku XX wieku, tej kapliczki na mapach nie ma zaznaczonych. Natomiast już w przewodnikach, na przykład Józefa Staśki, to są przewodniki turystyczne o polskim wybrzeżu, po odzyskaniu niepodległości, tak, po powrocie macierzy na Pomorze, czyli myślę tutaj o 1920 roku, już Staśko o tym pisze. Więc prawdopodobnie tutaj początek XX wieku ta kapliczka się pojawia. I powiem państwu, ja jestem gdynianinem od zawsze, przez całe życie, blisko 50 lat za chwilę. Oksywie ze względu na to, że jest tak ciekawe eksploracyjnie, jeżeli chodzi o różne dziedziny nauki, o właśnie tutaj ta gdyniana nam wychodzi z różnych stron. Wiele różnych przedsięwzięć na Oksywiu w tym temacie robiłem, ale
od lat wszyscy wiedzą, starzy oksywianie, tak, dynianie, którzy się zajmują historią, jest kapliczka świętego Rocha. Ale tak szczerze mówiąc, jak zacząłem szukać w literaturze, w różnej literaturze, to praktycznie nic o tej kapliczce nie ma. I dla badacza z jednej strony bardzo niekomfortowa sytuacja, bo nie ma materiałów, nie ma źródeł, a z drugiej strony tutaj jest taki głód pozyskania tych materiałów. Może to nielegalna budowa była. Tak jest. Samowola budowlana. Tak jest, mówiąc dzisiejszym językiem. I nie ukrywam, że z pomocą przyszedł mi ksiądz kanonik Kazimierz Glama, obecny proboszcz parafii świętego Michała Archanioła. Dla historii Gdyni, dla Oksywia to miejsce, tak jak wspomniałem, kapitalne, jedna z najstarszych świątyń Pomorza. No i też szczęście, że miałem okazję z księdzem Glamą od lat współpracować, bo też jako Zrzeszenie Kaszubsko-Pomorskie mamy mocne kontakty, to jest miejsce dla nas ważne, a cmentarz przy tej parafii to można powiedzieć, że to jest panteon kaszubskich postaci. Tam spoczywają takie postacie choćby jak Antoni Abraham, jak Bernard Chrzanowski, tak, piewca Pomorza z Wielkopolski i wiele innych postaci, więc miejsce bardzo urokliwe. Często opisywane w literaturze jako jeden z najpiękniejszych cmentarzy w Polsce. No nie bez przyczyny Abraham chciał na nim spocząć, nie bez przyczyny Chrzanowski też chciał na nim spocząć. W przypadku Abrahama to się udało od razu po śmierci, w przypadku Bernarda Chrzanowskiego dopiero po wielu latach, tak, w 1986 roku prochy zostały przeniesione z Wielkopolski. Ale wracając do Świętego Rocha, no posłużył mi pomocą ogromną przywołany ksiądz kanonik Kazimierz Glama. Zostałem wpuszczony te wszystkie materiały, które były obecne na przedwojennej, starej, zabytkowej parafii. Dla mnie była to gratka dla badacza. I faktycznie, co tylko mogłem, to wynalazłem bardzo ciekawe materiały z renowacji, tak, tej kapliczki, z planów też przeniesienia jej, to jeszcze poprzedni proboszcz, ksiądz Kosecki, obecnie senior na tej parafii. To są rzeczy, które nie były wcześniej nigdzie publikowane, więc dla mnie wielka radość, ale też co tutaj trzeba dodać, w trakcie jak pisałem ten artykuł, no bo konferencja była 1 grudnia 2022 roku, więc zobaczcie Państwo, no ten proces tutaj trwa, wydawniczy, mamy już praktycznie 3 lata prawie, to przez ten czas, jak pisałem artykuł, a został on opublikowany od czasu konferencji, wiele się tam zmieniło. Bo wcześniej ta kapliczka stała, starzy oksywianie mówili, trójkąt Świętego Rocha. I faktycznie było to takie, powiedziałbym, nietypowe skrzyżowanie. Faktycznie ten roch stał na trójkącie. Ale w tym czasie właśnie pracy nad tym artykułem miasto Gdynia wykonywało tam potężne prace rewitalizacyjne. I dzisiaj mamy już rondo. Rondo, na którym stoi Święty Roch. Kolejna sprawa, mi to jest zawsze w przypadku tych artykułów, które tworzę do tej serii, chodzi o to, żeby wykazać oddziaływanie społeczne. No bo z jednej strony możemy tutaj mówić o historii, tak, ale też jest ważne to, co się dzieje w tych miejscach. Czy ci święci mają jakieś oddziaływanie, tak, na ludność, na parafię, na okoliczną ludność. I w przypadku Świętego Rocha faktycznie tak jest. Zrobiłem taką kwerendę, chodziłem po najstarszych oksywianach, ludzie, którzy mają dzisiaj 90 parę lat. Faktycznie oni początku nie pamiętali, jest problem tutaj z ustaleniem tej początkowej historii tej kapliczki, ale już później faktycznie ta pamięć jest przywoływana, czasy międzywojnia, tak, czasy II wojny światowej, kiedy kapliczka zostaje zdemontowana przez okupanta niemieckiego. Później po wojnie taka znana rodzina kaszubska państwa licznerskich, konkretnie pan Edward Licznerski tą kapliczkę odbudowuje. Później jest nieszczęśliwy wypadek, wjeżdża ciężarówka w tą kapliczkę, więc bardzo burzliwe losy. No i też ciekawa sprawa, już później za czasów księdza Koseckiego ta renowacja, którą przywoływałem wcześniej, dokonana przez pracownię państwa Sienkowskich. Bardzo duża dokumentacja, z której miałem okazję korzystać. Też zdjęcia są zamieszczone. Bardzo gruntowna renowacja, co się okazało. W latach poprzednich tego nikt nie wiedział. Ktoś dokonywał renowacji tej kapliczki. Oczywiście takimi metodami, powiedziałbym, że bardziej prostymi, ale faktycznie 2 warstwy farby
były, tak, na tej kapliczce. I też w trakcie, jak już artykuł praktycznie się tworzył, już było po konferencji, i tutaj też ciekawa sprawa, jak mówimy o tym oddziaływaniu społecznym, bo dla Gdyni jako Zrzeszenie Kaszubsko-Pomorskie, Kaszubskie Forum Kultury tworzymy przy cmentarzu, przy tym kościele takie duże tablice nawiązujące właśnie do historii. Chodzi nam o to, żeby wiele osób, które odwiedza to miejsce, mogły poczytać, mogły zobaczyć zdjęcia. I kolejna tablica, to był chyba rok 2023, która powstała, to była właśnie tablica o Świętym Roku. Więc ten Święty Rok za sprawą z jednej strony, to co pani profesor wspomniała, pandemii, no bo pandemia ożywiła tą pamięć, ale z drugiej strony też takich konferencji ożywiła z drugiej strony, tak? Więc tutaj jest ciekawa sprawa i ten święty Rok dalej jest na Oksywiu. Dlaczego też tutaj ta pamięć nie jest aż tak mocna? Ja mam taką tezę, że ta parafia oksywska, ta najstarsza, ma za mocnego patrona. Święty Michał Archanioł to jest bardzo silny patron i ja uważam, że trochę on przyćmił, tak, tą postać Rocha. Zresztą chyba taki jest nasz charakter ludzki, że jak było źle, jak były pandemie, bo na moje oko ta figura powstała w okolicach, moim zdaniem, prawdopodobnie Hiszpanki. Tutaj Hiszpanka na Pomorzu nie miała aż takiego mocnego żniwa, ale jednak być może to były też któraś z pandemii cholerycznych, bo w Gdyni kilka krzyży cholerycznych, niektóre nawet do dzisiaj stoją. Na Wielkim Kacku też stał krzyż choleryczny, na pobliskim Oburzu, więc to faktycznie było. Tutaj te lata wskazują, że to była bardziej epidemia Hiszpanki. No i wówczas, kiedy było źle, to do tych świętych się odwoływano. Przez 100 lat mieliśmy praktycznie pod względem epidemii spokój, bo faktycznie tutaj to, co pani profesor wspomniała, kiedyś te epidemie były one następowały w o wiele mniejszych oddziałach czasowych. Tak. Później już, tak się teraz szacuje, jak tak patrzymy pod kątem toksykologicznym, że mniej więcej raz na wiek, raz na 100 lat jakaś epidemia ludzkość dotyka. I faktycznie tutaj od tych czasów Hiszpanki, od tych czasów ostatnich tych spraw związanych z cholerą, tak mniej więcej wiek minął. Czyli tutaj epidemia SARS, tak, COVID, dokładnie to jest ten czas. No i powraca Święty Rok do pamięci Oksywian i nie tylko Oksywian. Pięknie, dziękuję. Pięknie, drodzy Państwo. Teraz mieliśmy taką serię wystąpień poświęconych Świętemu Rochowi, ale została nam jeszcze kobieca święta od zarazy. Postaram się może troszeczkę szybciej powiedzieć jeszcze o 3 artykułach, bo one są poświęcone świętej Rozalii, Sancta Rosalia. I po wypowiedzi artykułu Andrzeja Buslera mamy 6. tekst w monografii autorstwa Gabrieli Pluto-Prądzyńskiej. Pani Gabriela Pluto-Prądzyńska jest związana z Muzeum Zachodniokaszubskim w Bytowie. Jest pracownikiem, ale postanowiła wziąć udział w tym sympozjum i jej wypowiedź to Święta Rosalia z Palermo, odważna i pełna wiary patronka od zarazy. W swojej wypowiedzi, w pierwszych słowach, autorka wprowadza nas w biografię Rosalii, no wówczas jeszcze nie świętej, pokazując, że była to dziewczynka o niezwykłej urodzie, urodzona w arystokratycznej rodzinie. Urodziła się 6 października 1129 roku na zamku Olivella w Palermo. I pochodziła ona właśnie z arystokratycznej rodziny, przy czym już jako maleńkie dziecko Rosalia odrzucała wszelkie dostatki życia. Wybierała skromne posiłki, wybierała również bardzo takie skromne życie. Szukając jakby też takiego swojego sensu i spełnienia w ascetycznym życiu. Właściwie rodzice zamierzali wydać się bardzo bogato za mąż, ale Rosalia nie zgodziła się i w zasadzie opuściła rodzinny
dom, uciekając do pustelni. Tam poszcząc, prowadząc ascetyczny tryb życia, niejako oddawała swoje życie, swojego ducha w ręce Boga. I okazuje się, że skryła się w grocie Monte Pellegrino, to jest grota pielgrzymia, i kult świętej Rozalii, jak podkreśla Gabriela Pluto-Prądzyńska, rozwinął się przede wszystkim w południowych Włoszech, zwłaszcza na Sycylii. I wyspa ta nazywana jest Santa Rosalia. Zresztą święta Rosalia została ogłoszona patronką tejże wyspy. Takimi centralnymi miejscami kultu we Włoszech jest grota świętej Rosalii na Monte Pellegrino oraz katedra w Palermo, gdzie zostały umieszczone w srebrnym relikwiarzu relikwie ze szczątkami świętej. Święta Rosalia często jest przedstawiana jako młoda kobieta, która jest przyodziana w tradycyjne szaty, trzyma gałązkę palmową, taką jakby palmę męczeństwa, ale również obok niej jest umieszczona czaszka i piszczele. I autorka przechodzi jakby tutaj z Włoch na ziemie polskie i pokazuje, jak bardzo również w ogóle na terytorium, na terenie Polski rozwinął się kult świętej Rozalii. Okazuje się, że święta Rosalia w Polsce jest patronką 18 parafii. Możemy powiedzieć, że być może to jest mało, ale być może niektórzy święci nie mają żadnej parafii, albo jedną, dwie. Więc ona ma tych parafii 18. Tutaj wskazuje Gabriela Pluto-Prądzyńska chociażby na takie kapliczki jak w Tarnowie, Czarnym Dunajcu, w parafii Podwyższenia Krzyża Świętego w Przecznie, czy też wspomina o Kalwarii przy kościele świętej Rozalii z Palermo w Szczecinku. I okazuje się, że święta Rosalia jest patronką od zarazy, patronką zdrowia, ale również do niej zwracają się bardzo często kobiety z prośbami o wstawiennictwo w różnych swoich takich kobiecych problemach. Kolejny artykuł autorstwa Eugeniusza Pryczkowskiego przenosi nas rzeczywiście na Pomorze i Kaszuby, tylko i wyłącznie, i autor pokazuje, jak rozwijał się kult świętej Rosalii z Palermo w naszym tutaj najbliższym regionie. Oczywiście, podobnie jak profesor Agnieszka Teterycz-Puzio, wprowadza do historii średniowiecznych zaraz, epidemii i w Europie, ale szczególnie na Pomorzu. Między innymi odsyła czytelników do czasów średniowiecza, kiedy na Kaszubach w roku 1360 do okolic Chmielna dotarła ospa. Potem wymienia kolejne 3 daty, przepraszam, 1383 rok, 1394 i 1398, kiedy w państwie krzyżackim panowały kolejne epidemie. W końcu pokazuje wiek XVIII, kiedy występuje na Kaszubach epidemia dżumy, z kolei wiek później, w wieku XIX, epidemia cholery. I to jest szczególny taki moment, ten wiek XIX, kiedy zaczął rozwijać się i intensyfikować kult świętej Rosalii na Kaszubach. Tutaj wymienia między innymi chociażby takie miejscowości, w których rozwinął się ten kult, rozwinął się w Jastarni Boże. Znajduje się w Jastarni Boże kapliczka poświęcona świętej i tam jest chociażby rzeźba świętej Rosalii z wieńcem róż, palmą, krzyżem, piszczelami i czaszką. Tutaj jeszcze może taka ciekawostka. W tym okresie występowania
epidemii i masowych zgonów powstawały specjalne miejsca pochówku zwane cerpiskami. Cerpisko, czyli cierpisko, cmentarz, ale cmentarz przeznaczony dla tych, którzy pomarli w wyniku epidemii. I między innymi podaje ukonkretnione, tak, zlokalizowane miejsce na Kaszubach, gdzie znajduje się chociażby takie cerpisko, i to jest miejscowość Smolno pod Puckiem oraz kolejne to jest miejscowość Szklana pod Sierakowicami. Również, tak jak mówiliśmy tutaj o odpuście ku czci świętego Ottona, to także świętego Rocha, to na Kaszubach również obchodzone jest święto odpust ku czci świętej Rozalii. Ono jest obchodzone 4 września i między innymi w miejscowości w Borze odbywa się odpust ku czci świętej i właściwie w czasie tego odpustu udekorowanymi ulicami z kościoła do kapliczki świętej Rozalii idą wierni. Ale podkreśla Eugeniusz Pryczkowski, że taką miejscowością, gdzie na Kaszubach najmocniej, najintensywniej ten kult przetrwał do dnia dzisiejszego, rozwinął się w takiej miejscowości jak Wierzchucino. W 1931 roku, jak podaje autor, został konsekrowany nowo wybudowany kościół w Wierzchucinie pod wezwaniem Najświętszego Serca Pana Jezusa, w którym odbywały się odpusty świętej Rozalii i pielgrzymki do kapliczki poświęconej świętej. I tu jeszcze może taka ciekawostka. Ja sama jako dziecko pamiętam kobiety, ale kiedy byłam dzieckiem, one były już staruszkami. Nosiły imię Rozala. I autor tej wypowiedzi badawczej przywołuje za księdzem Bernardem, Sychtą, chociażby imiona dziewczynek, bo to przecież najpierw dziecko otrzymuje, dziewczynka takie imię, i były wówczas na Kaszubach popularne formy imienia Rozalia, Ruza, Ruska, Ruzalka, Różalia czy Ruzela. I to są dane według słownika księdza Bernarda Sychty. Tutaj jeszcze może przejście takie do czasów współczesnych. Oczywiście kult świętej Rozalii na Kaszubach na Pomorzu, ale nie tylko, jest widoczny chociażby w sztuce ludowej, szczególnie w zabytkach ludowej sztuki na Kaszubach. I mamy tutaj rzeźbę świętej Rozalii i świętego Rocha, która pochodzi z końca XVIII wieku i znajduje się w zbiorach Muzeum Narodowego w Gdańsku. Eugeniusz Pryczkowski także przywołuje XIX obraz świętej Rozalii, który umiejscowiony jest w Muzeum Etnograficznym w Toruniu, i dodaje, że Włodzimierz Ostoja-Lenicki wzorował się na nim i stworzył drzeworyt świętej, który obecnie znajduje się w Muzeum Etnograficznym imienia Seweryna Udzieli w Krakowie. Potem oczywiście przechodzi tutaj do naszych jakby artystek najbliższych, między innymi i artystów. Tu wspominam Józefa Chełmowskiego, wspomina autor Józefa Chełmowskiego, Alicję Serkowską czy też Reginę Białk. Te ostatnie artystki malowały na szkle wizerunek świętej Rozalii, zwłaszcza w czasie pandemii, i jako prezent, podarek ofiarowywały go drugiej osobie. Ostatni artykuł, nie, to jest przedostatni, mamy jeszcze 2 teksty poświęcone świętej Rozalii z Palermo, święta Rozalia z Palermo, kwiecista święta, i swą wypowiedź badawczą Karolina Serkowska-Sieciechowska przedstawiła, zaczęła od biografii świętej,
Wyszczególniła datę 15 lipca 1624 roku, kiedy to zostały odkryte relikwie świętej Rozalii, a na trumnie znajdował się wymowny napis, cytuję: ja Rosalia, Siniballi, córka Boża, postanowiłam dla miłości Chrystusa zamieszkać tutaj. Pokazuje również rozwój kultu, chociażby w Palermo w XVII wieku, kiedy została wzniesiona kaplica ku czci świętej, w której znajdują się relikwie świętej Rozalii. I tu może taka ciekawostka, są też i takie na przykład miejscowości w Polsce, gdzie święta Rosalia i święty Roch umieszczani są razem, jako para. Ta rycina dość rzadka przedstawia właśnie świętych, choć oni nie są rodzeństwem, to czasami metaforycznie określa się tę parę świętych jako rodzeństwo od zarazy. Między innymi przywołała taką miejscowość jak Rosochatkę, która położona jest niedaleko Śliwic w Borach Tucholskich, gdzie są właśnie święci umiejscowieni razem i tak podobną sytuacją można zastać w Nowej Cerkwi pod Pelplinem. Dzisiaj w zasadzie znajduje się tam kapliczka, ale już tylko i wyłącznie z wizerunkiem świętej Rozalii, bez świętego Rocha. I także analizuje prace, bardzo szczegółowo omawia prace poświęcone wizerunkowi świętej Rozalii, chociażby Józefa Chełmowskiego, Reginy Białk, czy też Alicji Serkowskiej. I ostatnia praca, ostatni artykuł dr Aleksandry Majorkowskiej zatytułowany jest Wizerunki świętej Rozalii i świętego Rocha na Kaszubach, analiza wybranych przykładów. Tutaj wyraźnie pokazuje autorka, iż pandemia COVID-19 jakby rozbudziła kult tej pary świętych, a nawet w tym czasie sporo prac powstało poświęconych tym właśnie świętym. Między innymi, tu już wcześniejsi autorzy także przywoływali pracę, ale wymienia Włodzimierza Ostoję Lińskiego, Alicję Serkowską, Reginę Białk, Zygmunta Kędzierskiego, Mariana Łazarowicza i Edwarda Jastrzębskiego. Bardzo ciekawym jest obraz współczesnej artystki Beaty Ewy Białeckiej, która jakby w świętej Rozalii w tym wizerunku wybiera drogę synkretyczną. Są pewne atrybuty świętej, powiedzmy takie tradycyjne, ale jest przedstawiona ona jako współczesna kobieta. Ja, drodzy Państwo, nie mam tutaj wizerunku takiego, jest i chciałabym oczywiście wyświetlić, ale mogę tylko w ten sposób, drodzy Państwo, pokazać. To jest dość takie intrygujące, prowokacyjne przedstawienie wizerunku w sukni, myślę, że to czerwona suknia, na biodrze pas z głów baranków, lilia, i oczywiście maska antykowidowa, plastikowa, którą nosiliśmy w czasie pandemii. Więc jest to dość, powiedziałabym, intrygujący wizerunek. I jeśli chodzi o ten ostatni artykuł, również bardzo dokładnie analizuje autorka pracę artystów, którzy malują świętą na szkle. Między innymi te prace zawierają w sobie mnóstwo motywów florystycznych, kwiecistych, z bardzo wyraźnymi kolorami. U mnie to będzie w tej książce czarno-biała, tylko niestety reprodukcja, ale elementy kwieciste wszędzie się pojawiają. Są to kolory zdecydowane, czerwień, zieleń, kolor niebieski, ale bardzo często pojawia się i kolor złoty, wskazujący na sakralność tychże świętych. W ramach kompozycji ramowych. Jeżeli są to lilie, no to symbol dziewictwa, czystości.
i róża jako symbol cierpienia, ale i życia. Oczywiście, a ten pas z głów baranków, jakże jest wymowny. Oczywiście to inny obraz. Mówiłeś o liliach, a ten obraz właśnie również zawierał motyw lilii. I drodzy Państwo, to był ostatni ku współczesności, najnowszym czasom ujęcia wizerunki świętej Rozalii, świętego Rocha, wieńczący całość monografii. Ja w tym miejscu tutaj troszeczkę podglądałam wstęp, który napisałam do tej publikacji i ostatni akapit kieruję w stronę sponsorów monografii w osobie, bardzo proszę o przekazanie, w osobie Aleksandry Sielickiej, dyrektor Muzeum Pieśmiennictwa i Muzyki Kaszubsko-Pomorskiej w Wejherowie, a także księdza biskupa administratora Krzysztofa Zadarki, biskupa diecezji koszalińsko-kolżyskiej. Oczywiście bardzo pragnę podziękować autorom, którzy dzięki nim nie byłoby tych książek. Wszystkim, Panie Piotrze, raz jeszcze, którzy, Panu Łukaszowi Bieszkę również. Tutaj oczywiście jest to cykl monograficzny, który powstaje w kooperacji Uniwersytetu, wydawnictwa Uniwersytetu Pomorskiego i wydawnictwa Muzeum Piśmiennictwa i Muzyki Kaszubsko-Pomorskiej. Z mojej strony tymi podziękowaniami chciałabym zakończyć. Dziękuję Państwu, że znaleźliście czas. Bardzo dziękuję autorom, którzy tutaj byli. Dziękuję, Panie Piotrze. Powinnam w ramach przeprosin za to opóźnienie poczęstować każdego z Państwa kwiatem, jeśli tak mogę powiedzieć. One są na pewnej ręce. Ja tylko jeszcze bym chciał wspomnieć, Dziękuję tak ślicznie. troszkę, powiedzmy, to się odbywa w życiu ludzkim w niektórych niespodziewanych momentach. Ja w tym roku byłem po 16 sierpnia w takim toskańskim miasteczku Pitigliano i tam patrzę No nagle, taka plansza olbrzymia na kościółku była, że festyn z okazji świętego Rocha. I tak patrzę, zrobiłem zdjęcie i się ucieszyłem, bo książkę przeczytałem jeszcze przed jej wydaniem, nie da się ukryć, kilkanaście dni wcześniej. I tak patrzę, sam Toropko właśnie był. O, Nie powiedzieliśmy, że na Dobrze. Pomorzu są relikwie świętego Rocha Tak. w Ociekach, diecezja tolpińska. Także nie jest tak daleko, nie trzeba jechać do Włoch. Mamy tutaj na Pomorzu, także na Pomorzu mamy również relikwię świętego Ottona Skorodo I na Górze Polanowskiej. Więc Ja sobie przypomniałam, jak weszłam do świątyni z moim pieskiem. Oczywiście nie było mszy, nie było piesek na rękę i też taki ksiądz podchodzi do mnie, czy ten piesek musi być tutaj. Ja mówię, prosi, to też stworzenie Boże. no tak, właśnie. Nic nie powiedział. Na ręku nie szczekał, nie chodził. Tak. Myślę, że rok się do tego przyczynia, do takiego myślenia o zwierzętach, nie? jeszcze raz pięknie dziękujemy. To my-